Amasan hitobang nilhah pha eimusah u Pathen thangvah in umhen lang, chule Kuki History Channel veho jouse chunga kakipana kahin phongin ahi. Tuni lhah hi Kuki History Channel 20,000 subscriber amuna nikho chu ahin ahi. Hiche subscribe bol ho jouse chunga kakipana avelin kahin phonge. Tuni nikhoa keiman kahin sei ding hi thil chom ahi jin, hijongle hiche kaseina ding mun hi kalhung thei jipon, hijongle themmona neilou lonlhi explain ibol masang uva video khat hung lut kit ding ahitai. Hiche chu Jiribam lang thilsoh, hiche chungchang ahin ken jong seinom kanei in ahi. Hiche Jairan kho chungchang thua houlimna hi kahin neinom in ahi. Hiche Jiribam lang thilsoh ho hi vetna le hin lungnat nat um jin, chujongle eiho kah a kilungkhat louna pa ho hi ivetna jongle lungnat um jin, hicheho hi seilou ding kati ji hin, hijongle sopi Hmar te chungchang a hi ken jong kalungnatna jong kasei ding hin, chujongle kalunghimona jong kasei ding hin, chujongle amaho lungthim jong kaheitoh ding hin, midang sei tobang banga thu im jot jot ho chu kahilou ding ahi. Hiche sopi Hmar te toh Thadou speaking ho ina kiboi 1960, 50 vel lah a chun Hmar gal kiti chu eiho lah a ana soh e. Hijongle hiche chu ina kicham tauvin, hiche thoidamna dinga jong chun video masa jong kahin semin, hiche a chun Pu Holkhuma Haokip in cabinet amu ding kisan jong chu Pu Nguldinlen ama chu cabinet post ana hot in, Churachandpur district a kona cabinet ni um theilou ding hijongle Pu Holkhuma in Hmar te le Thadou te kikah a kitomona ho kichamna aum theina ding, chujongle isuhmil theina ding uva chun hiche cabinet post chu ana hotna hita chu hinkho aman MLA maimai a ana man ahi. Hiche chu lamkai masa Pu Holkhuma in na hichan chu ahin tongin ahile, hiche chu eihon jong iphatchompi uvin, chujongle Hmar te toh ikikah uva hin, Thadou ho kikah a hin relation chu ahimo lai behseh chu ana umpon ahi. Ahinla tu chungin vangset umtah in phai sunga Hmar henlang Paite henlang koi hijongle icheng thei tapouvin, hiche ichen thei lou nung kisan uva jong hin Hmar MLA ho Tipaimukh langa kona, Thanlon langa kona hung kai hon mipi toh, Kuki nam pumpi toh, ahileh unaote, unaote itiuvin, Zo insung ahileh Chin Kuki Mizo insunga dingin ilungtup u kibang theilou, chujongle ingatna u kibang theilou helin, amahon atumin Manipur government toh agreement nei ding atup jing uvin, chujongle Hmar hon jong hiche Jiribam gamkai a jong peace agreement sign ana bol uvin, tu chungin in 10 hung kihal lhan, chujongle numei melhoi tah khat jong ahinkho beilo kit tan ahi. Hicheho hi ken avel kahin kho ding ahi. Ajeh chu hiche thutah a kisei hi a le hin, eiho lah a hin thil hi ahi theilou um jin, ikidip dip vang uva hi kidim theilou thil khat in aumin ahi. Thuboi masang Biren in reserve forest issue a eimi gam jouse asuhboi lai ahin, chujongle police boundary le revenue boundary ho hicha overlapping hung um ji lai a chun, hiche Churachandpur a Lamka a Bethany College a khun All Manipur Tribal Union kiti te ho minin Oipu Lalboi Neisel ho toh hiche reserve forest chungchang ho ahin, eiho ikisuhkhom thei diu, ahileh ipi sei diu ham, ipi doi diu ham, iti dinkhom diu ham ti ding ngaitona in seminar kana bol uvin ahile, hiche kabolna ding uva hin, hiche lekha chu Zomi Council te koma jong kache lhonin, chujongle Zomi Chief Association ho koma jong kache lhonin, Thadou lamkai a Kuki Inpi hin, KKL hin, Churachandpur district sunga phah thei thei chu kagam in phah lhonin ahi. Ahijongle Rengkai muna kache lhon ahin, ipi ti kidonbut lhon am tina ahile, hiche a hin ken Hmar pao chu aning kah jong kahepoi. Hiche a Hmar hon ahin donbut chu ahile, akibol ding jouse Thadou te ding le le Thadou te ding seh seh kiti thuchang chu kana ja ahin. Tun Oipu Lalboi in jong hai mai thei tan tin, hiche chu kalungthim a kapohnat pen ahin. Zomi Council Paite speaking lang ho, ahileh Paite Zomi Chief Association ho office a jong chun, a in a jong chun, President pa in ho jong chun kache lhonin, amaho jong chun hiche kathilbol lhon chu cooperation ape lheh in ahi. Ahijongle hiche Rengkai muna chu akibol te di, akibol jouse, Thadou te ding seh seh, Thadou te ding seh seh tin. Hiche a Oipu Lalboi in ana nilna a chun, Thadou te hung pan lal ni le nangho jong pang jou chom ding, chom ding nahiuvem, ahin tin ahi. Hiche itih laiya kahin geldoh kit nam tile, David Thek alol ahin tan uvin, aluchang thopal a ahin tahdoh nikho a chun, sopi Hmar te jeep le car, ahilouleh gari uvin tanglou helin, lhilung chut chut in lunghem pumpum in hiti chun ana kitol, ana kitol uvin ahi. Ahijongle hiche forest, reserve forest chungchang a Chin Kuki Mizo ahilouleh Kuki Zo ti taute tua ijah pen u. Hiche Churachandpur district a cheng sese beh ikilungkhatna diuva campaign kana bol lai uva kajah u chu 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 ahin. Ahijongle phaisung ahung buiyin, hiti chun kitha lah lah jong melse tah, vo jong nat um tah khat chu ahung sohdoh kit tan ahi. Chule tu chungin jong Meitei te gal hi Paite thu umlou, chule Thadou thu umlou, koi thu umlou, Vaiphei thu umlou, phaisunga cheng theilou lou chun igam le inam u, ijat huhna in na itong tauvin ahi. Ahijongle MLA thum hon ipi asei uvem, chule Jiribam gamsunga dinga peace agreement ana bol uva, chule hiche Hmar inpui sung, inpi sunga chun ipi ipi chu amaho akipedoh to lele uvin, keihon chu chu kapom pouve tinauve. Ahijongle hitobang mihem ilah uva aum thei nalai a chu, tuni nikhon Jiribam chungchanga numei nupi cha thum nei khat thina chungchanga hin Kuki ahilouleh navet dadau Thadou nam miten jong kapohnat lhai uve. Ahijongle kapohnat vang uva chun, hiche sanga kapohnat joh u chu ahile chun, Meitei gal a hi iti najat le nanam chankhompiu, napao kibahpiu, ahilouleh na culture kibahpiu, Christianity background naneipiu, nathinglhang mi chankhompi ho ngat ngat na ngaji lou uva, langa hi Thadou te hatmo ding lhehseu dan tah hi nahon thil nabol jiuva, achaina le vangse jing kei nahiu ham ti pa hi sopi Hmar ho koma jong kasei nom in ahi. Chule thusima het diu chu, eiho kah kah a kidouna neo neo chet chet net net tampi ana um nai. Hijongle hiche chu Pathen in, Pathen mina isuhdam uva hiche a chu kicham gam ji hitauvin, hiche a eiho kah a domination politics ahilouleh ipi ham khat pou jeh a hi, hitia hi nasopiu Thadou ahilouleh Thadou Kuki speaking ho lungnat natna ding nabol pau hi achaina le nangho jong hetthei tah a hung kah thouthou ji huvin. Hiche Pathen in jong i-oi ji lou hin, Christian khat ihi jal uva chun, ihouin kihal hao jong gel u hitin, ithinglhang mi chankhompiu hiu jong geldoh u hitin, hiche a hi pan phatah a ilah khom hih uva le, imakho uva hi tun Meitei te koma khun, koiho chunga nahon war declare nabol ham ati uva le, Kuki te ti diu ahi. Kuki chu pom le pom lou lou chun, Kuki tina uva chu Hmar jong jao a, Paite jong jao a, Vaiphei jong jao thouthou ahi bouvin. Tua ajao lou a kingaito hi Thadou lah a jong lamja thang lele ahi bouvin ahi. Thadou kiti jong hi mang jong mang pon tin, hiche Thadou tribe kiti le any Kuki tribe chungchang a nikhat jong hung houlim nang ting, mang jong mang chom pon ti hijongle, Thadou support man uva chu lamja thang kiti jong hi imo support pot diu jong ahipon. Hiche a keiman kasei be nom chu ahi a le hin, leiset kichai tokah chun Thadou tribe kiti ahilouleh recognition pa chu ihet jing diu, hiche chu um jing ding ahi bouvin ahi. Hiti ahi jeh chun, hiche Thadou chungchang a kona neh le chah a kihol a advantage ajat jat la ho hi, hiche Thadou ngailu mong mong hon jong hitobang ho khu nahon jong nanung support lou ding uvin kahin temin ahi. Chule tuni lha a kasei nom chu ahile, Pu N Lhungdim in jong article khat ana jih tan ahi. Hiche tua Pherzawl district kiti sung sese khu sopi Singson ho ana kinotna pen ahin, ikah lah uva 1950 le 60 kikah a gal ana um jeh a, ana kilunghet khel jeh uva ana soh jeh a chun, hiche dunga Singson ho kho lentah tah ho chu ihin ningsuh uvin ahile tun hiche Pherzawl gamkai khu mihem atam lou phat in khantou machalna a alhasam tai kiti ahin. Hiche eiho le eiho kikah a kithamtona a jong hi pap um thouthou ji ahi bouvin ahi. Tunin Kuki chu pom le pom hih uvin lang, Thadou te chun achang seh seh in gal kap ding hijongle, koimacha kihoh pon ahi. Kathoh ding u jong kathoh, hiche sanga hah jo sese chu ana kichai ahitan. Tua hi lolhin kon ahi bouvin, lolhin kon a jong nangho hiche nahiuve nahipouve jong chu akitipoi. Ahijongle Pakai Jesu ihou jeh u, Christian khat ihi jeh uva hi, isopite chu, hiche chunga hi eihon thilpha ibol hah le koi koma kibol ding ham ta chu. Mitmona tampi nei uvin lang, chule lunglhahdaina thei, lungnatna thei jat se jongle chun, kasopi chu kasopi nahiuve ta hi. Hiche Thadou speaking lang ho hin, Hmar te hen lang, Paite te hen lang, Vaiphei te hijongle, hiche jouse het dinga hi keiin kachemtah a hiche video kahin sem ahin, chule tua jong het diu chu lost generation, ahilouleh stolen generation kiti. Australia gam a ana cheng masa ho, Aboriginal tribe ho, population ana kisuhlhom jeh a khun, hiche Australia gam jong khu alailung sese khu mihem cheng theilou a, umlou a, hiche a khu khangtou joulou ahin. Eiho le eiho ikiningsuh uva, ikidaldoh to lele uva le hin, gam beh khat a population hung lhom phat le hin, hiche chu khantouna machalna hi ilah uva hung vat thotho ji ahin. Hitia ahijeh chun, tuni nikho a Meitei te, Christian hilou te, eiho culture toh kibang lou te, religious background jong kibang lou te, hiche sese idoukhomna uva hin, tuni nikhon na Pathen hu jong kigeldoh uvin lang, hitobang vou jong natna, lainatna ho hi igamsung uva sona lou dingin, tuni nikhon isopi, ithisan kibahpi ho, kana le lhisona ho hi eihon hetpeh u hitin, chule amaho lungnatna hi eiho dinga jong nikhat le kipana asuh ji deh poi ti hi kihet u hitin, hitobang resolution ahilouleh, hiche Kuki a kajao e, kajao poi, ahilouleh hiche kapom e, kapom poi ta, asopi toh dingkhom lou a, Meitei te, imelma teu, isuse teu toh dinkhom ding agreement nei kiti pa hi, sopi Hmar te hin, chule adang dang ho hin, alungthim a kigong ho hin, hiche hi ana nungbol tahih uvin ti hi temna kanei hi. Kakipah e.